أعزائي تلاميذ سنة أولى متوسط، سلام الله عليكم. نلتقي من جديد من خلال هذه الفيديو التي سنناقش فيها نموذج لاختبار ثلاثي الثاني لغة فرنسية. تابعوا معي، نبدأ بقراءة النص. La pollution de l'eau douce et la contamination des eaux qui se trouvent dans l'environnement par les déchets et les produits chimiques. وسأقوم بالترجمة حتى نفهم جيدا النص. تلوث المياه العذبة هو اختلاط المياه الموجودة في محيطنا بالفضلات والبرودوي شيميك هي المواد الكيميائية etc. إلى آخره. Quelles sont ces causes et ses conséquences؟ ما هي أسبابها ونتائجها؟ La pollution de l'eau est causée par les activités humaines. تلوث المياه سببها نشاط الإنسان, les activités humaines. Elle est principalement liée au rejet des déchets domestiques dans l'eau. هي en général ou principalement هي مرتبطة بالأساس برمي فضلات الإنسان في المياه. À l'industrie et à l'agriculture, وكذلك مرتبطة بالصناعة والفلاحة. D'abord, les gens ne font pas toujours attention et ne jettent pas leurs déchets domestiques là où il faudrait. أولا الناس أو الأشخاص لا comment on dit, ils font pas attention لا يحتاطون أو لا يحتاطون لرمي الفضلات في المياه. Ensuite, les industries rejettent beaucoup de déchets chimiques dans les eaux. كذلك المصانع يرمون كثيرا من الفضلات الكيميائية في المياه. Aussi, les agriculteurs utilisent très souvent des produits chimiques comme les engrais ou des pesticides. وكذلك الفلاحون يستعملون في معظم الأحيان مواد كيميائية مثل السماد pour aider leur culture à pousser حتى يساعدوا نباتاتهم في النمو. En conséquence, beaucoup de personnes sont tombées malades à cause des eaux polluées. ونتيجة لذلك كثير من الأشخاص sont tombés malades, يكونون مرضى بسبب المياه الملوثة. Et beaucoup d'espèces vivantes qui vivent dans les eaux douces, وكذلك الكائنات الحية التي تعيش في المياه الحلوة ou sur leurs berges sont menacées par la pollution. كذلك النباتات أو الحيوانات التي ترعى على حافة هذه المياه تكون معرضة أو مهددة بخطر التلوث. En conclusion, il est important de ne pas jeter ces déchets dans la nature. وخلاصة القول من المهم ألا نرمي الفضلات في الطبيعة. ننتقل إلى فهم النص أو إلى الأسئلة. Compréhension de l'écrit. Numéro 1. Lis le texte attentivement puis réponds aux questions. Complète le tableau. نكمل الجدول. Qui écrit?
من كتب النص أو مصدر النص. هنا نجد مصدر النص دائما نجده في آخر النص. في هذا المثال مصدر النص هو مأخوذ من موقع في الانترنت، ونكتب هنا un site web أو un site internet. à qui يعني لمن موجه هذا النص. à qui هذا النص موجه pour les gens، pour هذا النص موجه للناس التي تقرأ هذا النص. نكتب aux gens. de quoi يعني موضوع النص أو عن ماذا يتحدث. la pollution de l'eau douce. comment يعني كيف قدم الكاتب أو كيف قدم هذا النص. هذا النص قدم بصفة يعني من خلالها الكاتب يشرح لنا ظاهرة التلوث. الإجابة تكون explicative. Numéro 2. Relève du texte une définition. استخرج من النص تعريف. تعريف هو، نرجع إلى النص. La pollution de l'eau douce est la contamination des eaux qui se trouvent dans l'environnement par les déchets et les produits chimiques. هذا هو التعريف. Numéro 3. Quelles sont les conséquences de la pollution de l'eau؟ ما هي نتائج تلوث الماء؟ كذلك نرجع إلى النص، نجد en conséquence beaucoup de personnes sont tombées malades à cause des eaux polluées et beaucoup d'espèces vivantes qui vivent dans les eaux douces ou sur leurs berges sont menacées par la pollution. هذه هي نتائج التلوث. Numéro 4. Les gens boivent de l'eau douce. الناس يشربون المياه العذبة. L'expression souligner veut dire يعني العبارة المسطرة معناها l'eau polluée أي الماء الملوث. ب l'eau qui n'est pas salée يعني الماء غير المالح. c'est l'eau chaude أو الماء الساخن. الإجابة الصحيحة هي l'eau qui n'est pas salée، معناتها الماء غير المالح هو الماء العذب. Numéro 5. Réponds par vrai ou faux et justifie ta réponse. أجب بصحيح أو خطأ مع تعليل الإجابة. A. L'industrie pollue l'eau par les déchets chimiques. C'est vrai. La justification ستجدونها في آخر الفيديو مكتوبة مع الإجابة مع تصحيح الإجابات. B. La pollution est dangereuse pour l'homme. C'est vrai. Il faut jeter les déchets dans la nature. C'est faux. La justification كما قلت ستجدونها في آخر الفيديو. Numéro 6. Relève du texte le synonyme du mot résultat. Le synonyme معناتها المرادف أي الكلمتين لهما نفس المعنى. résultat معناتها conséquence أي نتائج. Numéro 7. Relève du texte une expression de cause.
l'expression de cause est la pollution de l'eau est causée par les activités humaines. تلوث المياه سببه النشاط الإنساني. Numéro 8. Souligne le GNS ou groupe nominal sujet, puis remplace-le par un pronom personnel qui convient. Les agriculteurs utilisent des produits chimiques. الفلاحون يستعملون مواد كيميائية. هنا الجروب نومينال سوجي هي les agriculteurs. نسطر تحت les agriculteurs. Les agriculteurs c'est un masculin pluriel. جمع مذكر. والضمير الذي يعوضه هو il avec s. وتصبح الجملة il utilise des produits chimiques. Numéro 9. Conjugue le verbe entre parenthèses au passé composé. صرف الفعل بين قوسين في le passé composé أو الماضي المركب. Tu tombais malade à cause de l'eau polluée. عندنا le verbe tomber هو من الأفعال التي تصرف مع auxiliaire être. Donc tu es tombé malade à cause de l'eau polluée. ننتقل إلى السؤال numéro 10. Complète. Ces produits chimiques sont dangereux. هنا في هذا السؤال سنقوم بتحويل من صيغة الجمع إلى صيغة المفرد، يعني من le pluriel إلى le singulier. وستصبح الجملة كالتالي: ce produit ننزع le s chimique كذلك on va enlever le s sans ترجع et est le verbe être avec il. dangereux تبقى على حالها لأنه أصل الكلمة هكذا، يعني تنتهي بالإكس، والإكس هنا ليست إكس تاع الجمع، هو أصل الكلمة هكذا. donc الجملة تصبح ce produit chimique est dangereux. Numéro 11. Donne un titre au texte. أعطي عنوان للنص. العنوان هو la pollution de l'eau douce أو تلوث المياه العذبة. Numéro 2. Situation d'intégration أو الوضعية الإدماجية. Vous vouliez respirer, profitez-en, c'est aujourd'hui. Est un nouveau slogan de la Journée nationale de la qualité de l'air lancé en France en septembre 2015. سأقوم بالترجمة حتى نفهم المقدمة. تريدون أن تتنفسوا جيدا. c'est aujourd'hui. هذا شعار جديد لليوم الوطني لنوعية أو للنوعية الجيدة للهواء. طرح هذا العنوان أو الموضوع في فرنسا في شهر سبتمبر من عام 2015. En ce jour, des associations organisent des expositions pour montrer aux gens comment
éviter la pollution atmosphérique. في هذا اليوم هناك جمعيات أو منظمات نظمت ملتقيات أو محاضرات حتى يقومون بتوعية الأشخاص بخطر التلوث الجوي اللي هو la pollution atmosphérique. هنا السؤال: À ton tour, maintenant, rédige un court texte dans lequel tu expliques la pollution de l'air. بدورك أنت حرر نص قصير تشرح فيه تلوث الهواء. Ses causes et ses conséquences. أسبابه ونتائجه. Tu donneras وعليك أن تحترم أو أن تعطي la définition de la pollution de l'air أي تعريف تلوث الهواء، وكذلك يجب أن تدرج في النص les causes et les conséquences de cette pollution، أسباب ونتائج هذا التلوث. سأترك لكم نموذج لهذه الوضعية الإدماجية مكتوب بخط اليد. هو نموذج مقترح مني أنا شخصيا. La pollution de l'air est un phénomène dangereux sur la santé. التلوث الجوي هو ظاهرة خطيرة على الصحة. Cette pollution est causée par les activités humaines. هذا التلوث سببه نشاط الإنسان tels que les usines et les voitures مثل المصانع والسيارات etc. إلى آخره. Elle provoque des maladies respiratoires chez l'homme وهي تسبب أمراض تنفسية عند الإنسان. Aussi le réchauffement climatique qui a des conséquences graves sur la vie des êtres vivants. كذلك le réchauffement هنا نكتبها في الآخر ENT. الصورة فقط ليست واضحة. le réchauffement climatique اللي هو الاحتباس الحراري له نتائج خطيرة جدا على حياة الكائنات الحية.